Hawaii, USA International. Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2026 in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly, the winning product of Crispy Pata King. Crispy Pata King, the #1 crispy pata in Hawaii. Licensed and certified the food handler in Hawaii. Ti programa tinga na Apollo 1. Lagkip. Ti napalabas. Sabi lang, pare. Sino kayo? Kadanyat masapul yung kanya. Sika nga di taging lalaing ngagbasak-basak ini teritoryami. Siyak ni Erning. Amok nga si ni Erning. Yamang paspasyar ka ni Cecil. Saan ko lang paspasyarin ni Sona? Nubiak son. Ah! Sinagko na nga nubiam. Saan nga mamalin, nga saan nga parakan ngak ni Cecil. Kahit sa sinuman, di mang rebal kanyak. At dagas sa papasamak kang kuwala. Kas maginam, awanan ti sumrek dito nga tricycle wanon yaman nga lugan. Gaputa, sinarayam mi sa diyay. O agraman sa diyay, tapnawan ti makadisturbo. Itan yaman nga rabidin mi keng ka. Nagsaka nakakadin nga matay. May laban mo lang ti panagayat mo ti bagbagam na Cecil. Pare, mga asyo, santa ko mapagaramindan ni Timadi. Ay itek ni Cecil, agpimbinatag kami. Agbadbada kami agbasa, agbasbasa kita. May salang ang tawanan nagradwar kam doon. Araramida mi ta amin dito hitap do. Matungpal terapapi. Asino man di mangrebal kaniya adadagas sa mapasabak kan kuana. Ti saludsud, ituli mo ka di palaeng, tirantam nga mga sawa, ken Cecil, no kayat mo ti matahi. Pangasyo, saan ka mang gagamit ti saan nga nasayat? Pangasyo, ngayon manong name yori kasanod pa nagpagpakaasik. Talaga nga pinalawlawan dako. Taluda manong name awmat kidi di makita kang gamda nga patadem uno na tangken nga banag kuma. Ngayon maramarta kanya. Makamuditan ko nak. Saan nagkatamat nga may bayan niya po Diyos. Diyos ko. Isalakan da ko. Di marupen di duwa manon nemi kugtar ken wasawas nga danog dalisyak dagiti imuno nangem dagiti simar sarunon. Natamaan ak manong nemi bimalisak man ngem talagang saan ka nakabalis aging na tulid at edi pa nakatulid ko manong nemi ditoy nga inlusak-lusak da dinanog-danog da tirupak saan ako nga makasarap. Ay nga da nakaatipaka na kami. Hoy! Kenwa, tumaray tayon. Uret na dandanin matmatayin ni Sula. Taray! Pinarayat dak manong nemi digiti mga dimarop dagiti gayam tanog kadimpantak iti ospital. Iti ospital manong nemi imay nakdinanon ni Cecil. Papagayam tingka ng igan ket may salay nga paset ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Erning iti Lawag City. Dito iti may inam nga lagip ti napalabas nga di pagpilian para ti panakapili ti best letter of the third week iti bulan ti June. Idagtultulo nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2020. 6 babaen ka ni Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Ken di program at nga lagip tinapalabas iti Action Radio TCJ Silawag. Idi pa nang matmaton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabakan nyo kadagitang kakadakkel premyo. Malaksid iti weekly and monthly prizes
at aguro-ore kada kayo papagayam nga grand prizes. Grand winner, umawat iti 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Imagine that, papagayam mi. So nga maawis kay nga agsurat. Yeah, i-computer yun dagiti true to life success story yo sa isa diti email address nga nemersstudio@gmail.com. Saan nyo ba kabailan, nga isurat, kat kayat yun timang interview ka na kayo, siya akon. Kasi tararamin na nagdaduma. Siya timang interview ka na kuwada. Kontakan lang, iti may page nga dirman nung name wano saan ka dito page nga Ray Fiesta Sentence Award. Kaya pa kayo lang sa jay, Sir, kahit ko pa-interview ka para itilagip na palabas ko. No kunayo, agad tutulog tayo no kaano ken sa dinno nga ma-interview kayo. Darakil di premyo kas na kita ng basak gabuta in cooperation with Yum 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 Letson na special Letson na pork belly. Naglukaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Agawat dan kadagiti orders. Ag-text when tumawag kayo di cellphone number 808-673-5595. 808-673-5595. Wano ang direct message kayo iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Agaramid na pa iti Letson and Rice Bento nagbalurlayang iti $14 plus tax. Ken, 1/2 islab Letson Belly nagbalurlayang iti $65 plus tax. Ken, 1 whole islab Letson Belly nagbalurlayang iti $130 plus tax. Ken, mabalimpay ta order iti small, medium, ken large pans. No ang order, ag-text wano tumawag iti cellphone number 808-673-5595, 808-673-5595. Wano ag-direct message iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Laglagi-pen, naglokaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, ket agorder itan Yum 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 Letson, freshly made in Honolulu, Hawaii. Owned and managed by Reynaldo Ray Fiesta. Yum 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 Letson, the winning product of Crispy Pata King, the #1 Crispy Pata in Hawaii, licensed and certified food handler in Hawaii, papagayan. No, mabuya yung ita dito yung kapakasalitaan ni Erning iti Lawag City. Dapat pinas madlangin kay buyain into no aldaw, 12:30 kung gana iti alas 2, iti lagip tinapalabas iti Action Radio TCJ Silawag papagayan. Kaya kasama 10, no agbubuya ka ita, paki-share dito yung video tayo. Kaya no saan kayo pa yung nakapalo ka dito yung page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentence Award. Nagpalo kayo kuma. Ino iti YouTube channel tingin pakanggan dito yung video, yung kapakabuyaan, i-share yo, i-like yo, kaya nag-subscribe kayo kuma, no saan kayo pa yung nakapag-subscribe, iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award YouTube channel ni Paring Ray. Hindi man kablawan, dagay tayo birthday, ito dito yung aldaw, papagayam June 20. Happy birthday kini Miel Ruiz Luna, dita Abu Dhabi. Miel, happy birthday. Kasama tayong gani Mapil Pascual, iti Las Piñas City, happy birthday. Papagayam, intay denggan, dato'y awis ken panagyaman, dato'y 5th grand finalist tayo. Congratulations! Iti 5th grand finalist, iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, awan sa bali no saan nga ni Christopher Kiano Tagorda Tabayay, a.k.a. Kako. Iti panangisurat ni Binilda Pantalyon Pakulan, iti Poblasyon Santo Domingo, Ilocosur. Denggan tayo, ti panagyaman ken awis ni Kako. Jakmas balan ti ragsak ko, tatoy pakasaritaan ti biag mi ti nangabak. Ket awisan kayo nga agsurat met, tapno mapadasan nyo met ti mangabak. Ayan, tapno mapadasan nyo met ti mangabak. Kablawan tayo ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. dita Hawaii. Kastamad ng ni Lowell Tangunan dita Honolulu, Hawaii. Iti nga rin ituloy, ibasa ito yung pagkasalitaan, lagip tinapalabas ni Erning, iti Lawag City.
Nakurapay kami laeng manong naming bibiyag ng adaanak iterapaap. Diyak kayat nga depen mo na patayan terapaap kuno dikat biyag itiag na ngayon. Idem kami nga kapsat kad siyak ti may kapat. Nag-aasawa idin manong nami di talong inauna nga kapsat ko. Hindi naggraduara ko ti high school, rinugyak matan tinagurnong para iti panagbasak. Aglaklako ak idi ti pandisal iti parbangon, papsikal iti aldaw, balut ken Pinoy iti rabi. Hindi makaornungak manong nemi agbasa ak kumahan ngam niranamot nga nagsakit ni tatang. Aging ga manong nemi nga napanunutan mi nga i-develop mi ti bangkag ni tata ni Uncle Sido. Sadya kami nga nagtarakan manong nemi iti baboy. Innam pala idi aging ga nga sa nga tusena. Nagmula kami pa yan iti nateng kendra fruit trees manong nemi. Laksid iti baboy, dapat tarakan mi nga pato, manok, ken kalding, baka. Marigatan nak idi manong naming im karkarigatak, mga sinapod Diyos ko nak. Dadamad datatang kininanang nga katulungak, kaya nagdidua kaapsat ko nga inauding siya. Aging nga nagbasa akon manong name iti kolehiyo, kaya dito nga namamok ni Cecil. Agayatak kini Cecil manong name. Ket siyempre, inaklon na. Aging nga inawis ko isuna dito'y balay, ket iti mismo akalapaw, iti asadag ti bigari. Dito'y ngadan na pasamak ka na kami. Inamalak dagiti bibig na manong nemi sa ako ni nanam, sa ako'y nagkantitangid naging ga iti barukong na manong nemi ket nangig ko. Dagiti asog ka na reng-eng ni Cecil. Oh, Erning, Cecil, rumbeng ka din nga mapasama karata. Saan tapay nga naggraduwa? Oh, Erning, Karen, Cecil ko lang. Oh, Erning, Cecil. Oh, Erning, Cecil. Cecil. Binurak ko nga roden sa salamatpatan ni Cecil a kristal. Pinisang konti telon manong nemiti langit kat nagampayag kami nga naitayok-tayok itaragsa. Masansan din nga stoy ti mapaspasamak manong nemi. Idada kami ni third year last sem. Gabuta, saan ko nakita ni Cecil nga may nagbasa itaday di nga malemman. Napanak, iti pagyanan na. Ti kasera ken panagbalin na katulong at working student iso naman. Insagutak iso naman ng name inikatanga kiti fruit na dumaduma prutas. Inyuksak, sinabuak, pinakangko. Nagyaman na, Kerning. Nagserbiyakin ka. Diyak kayat nga dadaki sa mapasamakin ka. Uremet siya. Diyak kayat. Naging gaman ng nemi nga nang kipanganak sa jay, nagkasangong ka mga nanganit o nagtisilid. Narabiyanak manong. Ini tagawid akon, mas dawak, taumatan ti lumabas nga tricycle. Napanak iti nang iparking ak ti motorsiklok manong nemi ta ada motor ko. Ini pagamuham ta ada aguni. Hoy! Mabiglaing pare. Sino kayo? Dami na kini malalaki dito yung teritoryo. Sino ka kinalayang adda dito? Kas magina mawanan ti tricycle o nanya mga lugan nga glabas dito ay kapata sinarami sa jay. Sa jay payabang amyanan. Kapata kayat ko nagrinisok ta. Sino ka? Siyak na Erning. Kaya nayat ko ni Cecil. Kaya nayat mo at kaya nayat ko. Awan sa bali nga parakan ni Cecil na sang parakan niya. Siya, tirumbeng. Ari, kaya nayat ko kinantapay na pasama ka na kami. Kahit no papatayan na kayo ta. Katuloy kay Tupay kini Cecil. Ari, saan ko ba? Anta kong pakaramidan di takas. Manong nemi, pinalawlawan da ko, dinarup da,
di mo na nahilisyak ng natamaan dak, natulid dak, kinwasak mo, inlusak-lusak dak, dinanog-danog dak. Oh. Naging gangadan ng tulong kanyak, mano. Hoy! Sa tigyaw! Kadwa, dayon, nagdaray tayon, naglibas tayo. Digitigayam tanod manong name iti day nga barangay ket tinulungan da ket makder aging gaman ng name ngayon taray da iti ospital. Iti kadak iti ospital manong name dimteng ni Cecil. Hala, narabiyan ka kami nga nagawid. Loko na di nga buyat. Agar-arim ka no kayo ka. Diyan kaya pagkananak ko. Loko-loko. Ado na giti kaso na. Wanted iso na. Nagawid kami tayong. Kapat madandanagan naganak kang kasigurado na ita. Ti motorsiklo. At siya jamat lang nang iparkingan. Rumorkan. Siya kundi makamo. Iti amin. Nagawid kami manong name niyawid ko ni Cecil iti balay kat kastaon iti panagpurso. Barag dandanag datatan kininan. Ay sususto tinagparik na kada kami. Nagayam takis ka na pasamak kang kanak ko. Imbag mantasan da ka pinatay. Awan tinaramit lang ang patadam mo na tangkad ko mabanag ng pang-urda kang ka. Yung barbaring unak, nadan tumalapag nakman na. Aging ga na damag mi manong naming nga si babalod da dyan nga buyat, gabuti ado nga kaso. Awan tinas ka na pagbutngan ta, nakunak ka ni Cecil. Aging ga nga dimtengen ti panagturpos mi manong name ket na iruar ko pa na iruar mi pa iti panag-take mi ti board. Kaya na pa yan trabaho mi. Nagurnong kami ngagpadpada manong name kini Cecil aging ga nagatang mi. Ti bangkag daga ni Uncle Sido nga ayan di kiti pagtaraknan mi kan pagbulaan mi. Nga pa yan manong name tinang ipatakdara mi ti pugot mi nga balay. Kalidad dan balay mi isumatan di pa nagkalay sa amin kini Cecil. Manong na yun. Apo, nakaragagsak kami, manong. Awanin sa pulam pa. Agsipod na nakapagdurod. Nagtuwar kami natungpal mi dagiti rapap. Narapap mi, manong name ti madaan ti anak. Tinulungak, manong name uno, tinulungan mi ti burudek mi kat nakapagturpos mi. Dagiti mat anak, dagiti inauna nga kabsat ko manong name nga upat. So damat tinagbalin nga scholar mi man. Kaya nadapay may sa nga nagpatulong kanya. Saan ko ang napagkadkadan, ano man pa'y kaya't na idi nga isagot iti kinabiren na ngem sang ko atin tupan. Tadyak kayat manong name nga liputak ti asawa. Nagtalinaed nga nagbalin anapud no keng kuana. Naliklikak dagiti adu nga sulisog man. Iti agdama manon name napagturpos mi dagiti upat nga nagbaling nga scholar mi. Nakananama manong name tinranyak kamasakbayan dagiti upat nga anak mi. Wen, kaya tultulungan mo at siyempre dagiti kakabsat ko ken kakabsat ti asawa. Nabigsa pa lang datatang kininanang. Naisoda pa lang ti katulungan mi mat manong name iti mini farm. Nga pa pagtarak ng miti dingwen ken pagmulaan miti na teng ken food trees. Nagtultuloy deta nga nararamin mi. Saan kami ulit nga napaidam, kada kita kasapulan ti tulong. Dito nga rin ti pakasalita, ket thank you, tilayang mo nang ibasa, ket sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Erning itilawag sila. Thank you, Erning. Thank you, matkalagiti nagbuyak and nagdengeg. Ket kasda ko nakitahin, napipinas matlang nga hingga ito denggan into no aldaut, 12:30 hingga alas 2. Iti programa tinga lagit tinapalabas, tinapimpindas apa naka-portray. Di pagkasalitaan ni Erning iti Lawag City. Pamakadak nga ro din, thank you for watching.